Ya na zawn na lu majaw, grai na kabu sai law. Ya hpang jahtum hku nna, ndai ginjaw buga gaw shaw magam dap hku nna, mung shawa a matu, buga gaw shaw de seng na masing jahkrat tawn da ai lam ni nga jang mung, chyeju hte naw tsun dan rit. Anhte ginjaw buga gaw shaw hku nna ya, Putau duk dang lawk ngu ai Putau kaw ndai namhtum hka hta e, wan n-gun kilowatt 200 lu na hku na galaw hpang nga sai. 2006 ning May shata 3, June shata hta gaw wan lu chyi hka, 9700 daram hpe wan jaw lu hka ngu na gaw yaw shada nga. Dai hte maren kaga ginra kaw mung anhte wan jak ni, jak rung kaji ni hpan ni galaw na mung anhte myit nga hku re. Ya na zawn, anhte Muse Star Media san htai galaw hpe du kaba hku nna, myit galu kaba hte tsun sang lang dan ai majaw, grai chyeju dum sai, grai chyeju kaba sai. Hkungga let salang kaba hpe san mayu ga ai. Simsa lam lata 10 ning laman hta ndai Dingdung Ginwang ginjaw kata hta nga ai buga gaw sharawt masing ni hpe gade daram awng dang hka lu galaw da sai hpe chyeju hte naw tsun dan rit. Chyeju kaba sai. Ndai Dingdung Ginwang ginjaw kata 10 ning laman, simsa lam la 10 ning ladaw hta e anhte buga gaw sharawt hpaji jawng hpe e, anhte lapran tsang jawng hpe hkrit hkam ai hku nna anhte dum nta sanit gaw gap da lu ga ai. Lawu tsang jawng hpe mung ngang kang ai tsawm htap hku nna anhte dum nta kru hpe e gaw gap da lu ai. Hkamja dap hpe mung, anhte tsi rung kaba hpe shara masum anhte ngang kang ai hku gaw gap da lu hku rai sai. Nan buga hkamja magam dap nta hpe mung shara masum anhte gaw gap da lu lam nga sai. Hpun lam hte seng nna mung, 1999 ning kaw nna, 2000 ning laban hta e ndai Mali hka lam hpe jak li hte atsawm lai wa lai sa rai lu hkra a matu, hka lam hpe waw jasan da nna ya hkrang tsup du hkra, Zele jak hka jak li hte n dun dang hkawm sa lu hpe waw shakyang da lu ga ai. Mawtaw lam hpe mung, Mali hka Hpawtung Daru kaw nna N-kum La Nraw Kawng du hkra, Zangnawng mare kaw nna Nraw Kawng de le ai mawtaw lam kaba hpe mung anhte waw shakyang da lu ai lam nga saga ai. Rai nna, Zangnawng kaw nna Lawk Hkawng Ginwang, Kawmaw mare de gale ai mawtaw lam hpe mung anhte waw shakyang da lu ga ai. Rai nna, Zangnawng mare kaw nna, Sumpra Bum Ginwang Ntung Yang Ninghtawng de le ai hka hkan hkan ai mawtaw lam hpe mung anhte waw da lu ga ai. Ntung Yang Mahkrai Pawt kaw nna, ndai N-kum La de le ai mawtaw lam kaba hpe mung waw shakyang da lu ai hte e, dai kaw lai ai hka shi hka yawng ni hpe mung ngang kang ai hku, mahkrai ni hpe e gaw gap da lu ai lam ni galaw da saga ai. Hpun lam hte seng na, ndai hte anhte gaw gap da lu hku rai sai. Ndai dingdung ginwang ginra gaw, kaga ginwang shara ni hta na, hkrun lam hte matut mahkai lam yak hkak ai hpe mu lu ga ai re. Dai majaw, ndai dingdung ginwang ginjaw kaw na me e, mung masha ni a matu nga na, buga gaw shawt masing hte seng na, masing jahkrat da lam ni nga mung, naw tsun dan ya rit. Nang dingdung ginwang ginjaw kata matut galaw sa wa na matu yaw shada da ai masing jahkrat tawn ai gaw sharawt masing hpe matut tsun dan mayu ai. N-gun la kaw nna, Htingnan mare du hkra hkrang ai mawtaw lam hpe waw na masing nga ai. Ran lahkawng kaw na hta hkrang tsup kaw nna, Putau Chyang Baw du hkra hkrang ai hka lam hpe mung matut nna galaw na masing nga ai. Putau ginwang Htingnan kahtawng kaw nna, Chyang Baw ginwang taw nhka ga du hkra mawtaw lam hpe mung waw na masing nga ai. Rai nang Gumla Pawn Hkyet hpyen dap a matu wan jaw lu hkra, kilowatt 150 re ai hydro power hpe mung galaw na masing nga ai. N-gun la, Npawn Hkyet mare hpe Muklum mare kaba hkrang masing jahkrat sa wa na lam hpe mung galaw ting yang rai nga ga ai. Rai nna, Tsup Mai Yang mare hka jaw masing hpe mung, anhte galaw na masing yaw shada da ga ai. Sumra Bum ginwang, Njang Yang hkauna masing hkauna hka hkawng hpe mung nhkawng hka hka la nna, eka 200 a matu hka hkawng hka dim ai lam hpe mung galaw nga ting yang re, ya ngut kre wa ndai hka hkawng ndai rai sai. Putau ginwang Htingnan kahtawng kaw nna, Sumra Bum myu de matut mahkai ai mawtaw lam hpe mung anhte matut nna galaw sa na masing nga mali ai. Rai nna, Putau ginwang Nhka Ga mare nnan hte Lawk Hkawng ginwang Myaw Maw Pa mare hta mung buga hkamja dap, magam dap hpaw sa wa na matu, yaw shada masing jahkrat tawn ai lam ni nga ai, ndai hte hpe ma tsun dan mayu nngai, grai chyeju kaba sai. Ya na zawn, atsin ya tsun dan majaw, salang kaba hpe grai chyeju kaba sai law. Chyeju kaba sai. Salang kaba hpe san mayu ga ai. Ndai Sumra Bum ginwang, Chyinghtaung dinghtawng kata hta e mung shawa matu galaw tawn da ai buga gaw sharawt ni hpe chye mayu ga ai. Grai chyeju kaba sai, ndai zawn hkum tsup lu majaw Karai Kasang hpe shawng nnan chyeju dum ai. Anhte ndai Sumra Bum ginwang, Bumlang Bum ginwang daw, Chyinghtaung dinghtawng kata hta e, simsa lam la ai 10 ning laman hta e galaw la lu ngut sai dum nta, gaw gap gaw sharawt masing ni hpe tsun dan na nngai. Re hta e langai ngu na hta e, hkun lam hte seng naw shawng tsun mayu nngai. Ndai Gwihtau Htingnan lam hpe e, Jiklen company ni hku na lit la na me ya nlung nyap ai mawtaw lam hpe galaw la ngut sai hku re. Kinshin company ni hku na Mawa Maigan mung de hkrang ai mawtaw lam hpe e nlung nyap ai hku na galaw nga ting yang rai saga ai. Mahkrai hpe e ndai Darawng hka, Rana Hti hka, ndai ni hpe gaw nlung hte pilat hte gaw ai hpe galaw nga ya ngut wa maga rai sai hku re. Rana ndai Jingma hka hta e, sumri mahkrai mali hpe e hkrai la ngut sai hku re. Anhte ndai Jahtu Yang lapran tsang jawng hpe e hpri tsup galup nna hpunpyen hte kum ai dum nta hpe e galaw la ngut sai hku re. Rana Jahtu Yang lawu tsang jawng hpe mung, hpunpyen hte kum nna hpri tsup galup ai hpe gaw gap la ngut sai hku re. Rana me ndai mung masat lahkawng mung shawa tsi rung hpe mung, tsi rung lahkawng hpe e hpri tsup galup nna me e, dai hku na ndai hpunpyen kum ai hpe galaw la ngut sai hku re. Rana me Mahtum lawu tsang jawng mung e hpri tsup galup nna me kawa hte kum ai hpe galaw la, gaw gap la ngut sai hku re. Rai gaw, ndai Chyinghtaung dinghtawng kata hta e 10 ning laman hta e galaw la ngut sai lam gaw ndai daram re hku re. Matut nna gaw sharawt masing jahkrat da ai lam ni nga yang naw tsun dan rit. Ya e, anhte ya nan tatut galaw taw nga ai, masing jahkrat let e galaw taw nga ai gaw, Bumlang Bum ginwang daw, Up Hkang Rung hpe e, ndai hpri tsup galup nna taman taling hkrin ai hku na, gaw gap na hku ya galaw taw nga ting yang rai sai hku re. Rana me e ndai Jahtu Yang buga ma shapan jawng hpe mung e, hpunpyen galup nna, ndai hpunpyen nyap ai, dai hpe e, gaw gap la na hku ya masing jahkrat nna galaw taw nga saga ai hku re. Rana me ndai mung shawa tsi rung kaw na, ndai lasha hkaw sharin gawng nu hpe mung e ya